tes bruits m'éveillent, tandis que le sommeil me fuit sans un remords. Tu dors, c'est un demi-soupir qui manque comme il respire, rien qu'un souffle incertain, lointain. Comme un marin perdu, sentant gronder les nues, devine le présage d'orage. J'entends grincer les voiles, les gréements et la toile qu'une bourrasque gonfle. Tu ronfles. Pendant que je somnole à jouer les rossignols, sifflotant mes refrains pour rien. Toi tu fais des flonflons, l'éléphant et le lion, la grande parade comme Barnum. Après toute une clique de cuivres asthmatiques, tu t'arrêtes soudain, enfin. Fausse alerte, j'entends la fête qui reprend, les ballons qu'on regonfle, tu ronfles. J'aime comme tu imites la grêle qui crépite, le mistral et le vent d'autant, et le tigre feulant dans les bambous bruissants, le brame qui résonne, l'automne. Le sable sur la dune et le loup à la lune, le grondement joyeux du feu et la note confuse que font les cornemuses quand elles se dégonflent, tu ronfles. Et puis tu es parti, posé dans d'autres lits, ta peau et ton odeur, ton cœur. Moi je ne dors pas plus sans ton charmant chahut, le silence à ta place m'angoisse. Et si je m'interdis de quelque jalousie, l'inutile tourment, pourtant j'espère qu'elle te nuit, celle qui a tes nuits, j'espère qu'elle te gonfle, qu'elle ronfle.